Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, lero ndi tsiku lotsirizira limene tikupitiriza mapemphero athu a novena, mapemphero opempha chifundo chanu pamene tikukonzekera chaka chachikulu chimene chili tsiku la mmawali, limene ndi la Mulungu lachiwiri mu nyengo ya Pasaka, pomwe timakumbukira chifundo chanu. Tsiku la lero tikupempherera onse amene ali Akhristu koma ndi ofowoka, kuti alimbikitsidwe pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku ndi kuchita kufuna kwanu. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikudziwa pakati pathu kuti ena amalimbikira za Mulungu koma ena salimbikira za Mulungu. Ifeyo tisangoti popeza zathu zikuyenda basi tithere pomwepo ayi. Tili ndi udindo wowalimbikitsa amene akufooka pa moyo wawo wauzimu. Tili ndi udindo wowalimbikitsa onse amene amafuna kuti alimbikire zinthu za Mulungu koma amene amafooketsedwa ndi zinthu zina zazing'onozing'ono. M'nyumba mwathu zingathe kutheka mwina abambo olimbikira za mpingo, mayi osalimbikira za mpingo. Abambo oterowo ali ndi udindo womuthandiza mayiyo kulimbikira zinthu za mpingo. Tingathe kukhala ndi ana, kuti ana ena amalimbikira za mpingo, ana ena salimbikira za mpingo. Ifeyo ngati makolo tili ndi udindo wonena kuti tithe kuwalimbikitsa ana onse kulimbikira zinthu za mpingo. Ndizothekanso kuti mwina mayi angathe kukhala olimbikira mpingo, bambo osalimbikira za mpingo. Tili ndi udindo ifeyo ngati mayi, monga momwe anachitira Monica Woyera, kulimbikitsa mwamuna wake kapena amuna anu kuti nawonso akhalenso olimbikira zinthu za mpingo. Mulungu amasangalala pamene tonsefe tikutanganidwa komanso tikumtumikira Iyeyo mwamphamvu pofuna kusonyeza kuthokoza kwathu mu njira zosiyanasiyana. Tiyeni pamene tikulimbikitsa komanso kupempherera anthu onse ofooka, nafenso tiyang'ane pakati pathu, makamaka amene ali achibale, anzathu ogwira nawo ntchito, omwe tikudziwa kuti ndi Akhristu koma amafooka pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Tiwakumbutse monga momwe timamvera pa Uthenga Wabwino wa Luka mutu 11 ndime ya 35 kunena kuti tikhale okonzeka kutumikira ndipo nyale yathu ikhale ikuwala nthawi zonse, kuti pamene tikukhala pano pa dziko lapansi tizikumbukira kuti kuwala kwathu ndi Yesu Khristu ndipo nyale imene tinayilandira pa ubatizo wathu izikhala ikuwala nthawi zonse, kuti powala nyaleyo itithandize ife kufika ku chipulumutso chosatha komanso kuwathandiza anzathu kufika ku chipulumutso chosatha. Choncho mbali imodzi yosonyeza kuti nyale yathu ikuwala ndi pamene ife tikuwalimbikitsa onse amene nyale zawo zikukhala ngati zikupita kozima, nyale zimene zili dim, zimene ife tikuyenera kuti tinyindirire, kaya ndi parafini tithiremo ambiri ziziyaka, kaya ndi magesi kuti babuyo sili bwinobwino tikagule babu ina iyake bwinobwino, kaya ndi chani chimene chikupangisa kunena kuti nyale imene kuwala kumene kukhale kozimirira, tichotse zonsezo kuti kuwala kumeneko kukhale kwathunthu. Poteropo ndiye kuti tikuwalimbikitsa anzathu osiyanasiyana amene ali ofooka. Njira inanso ndi kuwayendera anthu angati amenewo, kupemphera nawo, kapena kuwanyamula, kuwakumbutsa kuti tiyeni tipiteni kumphakati, tiyeni tipiteni ku church, kuwalimbikitsa mu njira zosiyanasiyana. Pamene tikuwalimbikitsa powayendera komanso powatenga ku magulu a zampingo, ndiye kuti ife tikulimbikitsa anthu amene ali ofooka pa uzimu. Mawatu abale okondeka ndi la Mulungu la chifundo cha Mulungu, tsiku lotsekera novena yathu. Ife akhristu tonse timapemphedwa kutitu tisanalandire Ukaristia mawa, tiyesetse lero lino kapena mawalo kulandira sakramenti la kulapa. Chonchotu tikulimbikitsidwa kulandira sakramenti la kulapa kuti pamene tikulandira Ukaristia mawa, tikhale anthu oyenera kufika pamaso pa Mulungu. Kachiwiri, mawa pamene tikutsekera novena yathu, mkati mwa miyambo ya mawa, timalemekeza chithunzi cha Ambuye Yesu. Pa chithunzichi timaona mizere iwiri, ofiira kuyimira magazi komanso mzere wa blue kuyimira madzi. Awa ndi magazi komanso madzi amene anatumphuka mu mtima wa Yesu Khristu obayidwa ndi mkondo. Magazi komanso madzi ndi kasupe wa chifundo kwa ife. Monga mmene Timachitira kulemekeza mtanda, tinachitira wiki yatha tsiku lija lachisanu loyera. Chimodzimodzinso la Mulungu la chifundo cha Mulungu, ansembe atadalitsa zithunzi zonse, timakayimatu mmodzimmodzi kutsogolo kwa zithunzi zimene zayikidwa kutsogolo la guwa ndi kunena kuti, "Yesu, ndikhulupirira inu. Jesus, I trust in you." Ndikupempheni kuti mawa tipite kumatchalichi kwathu ndi kukatamanda chifundo cha Mulungu, chifundo chimene ife tikadwala chimatichiza, chifundo chimene ife tikasowa chimatipatsa, chifundo cha Mulungu chimene tikasochera chimatibweza. Tipemphere. Ambuye Yesu achisoni, landirani mu mtima wanu wachisoni akhristu onse ofowoka. Lolani kuti akhristu ofowoka mu chikondi chanu choyaka ngati moto akhale akhristu amphamvu. O Ambuye Yesu achisoni, onesani mphamvu ya chifundo chanu chopanda malire ndi kuwabwezera mchikondi chanu, pakuti palibe chosatheka ndi inu. Atate amuyaya, tembenukirani ndi kuyang'ana mizimu ya anthu ofowoka omwe mtima wanu umawakonda. Atate achisoni, tikupemphani kuti kudzera m'mazunzo amene mwana wanu anakumana nawo pa mtanda paja, pomwe anazunzika kwa maola 3, lolani kuti nawonso azitamanda chisoni chanu. Amen. Munamwalira, Ambuye Yesu, koma kasupe wa moyo wa mizimu yathu anatumphuka, ndipo nyanja yachifundo inasekuka kwa anthu onse a dziko lapansi. Inu mwini moyo wa chifundo chosasimbika, fungatirani dziko lonse lapansi ndi kuzikhuthula kwathunthu kwa ife tonse. Magazi ndi madzi omwe munatumphuka kuchokera mu mtima wa Yesu monga kasupe wachifundo kwa ife, ine ndikhulupirira inu. Magazi ndi madzi omwe munatumphuka kuchokera mu mtima wa Yesu monga kasupe wachifundo kwa ife, ine ndikhulupirira inu. Magazi ndi madzi omwe munatumphuka kuchokera mu mtima wa Yesu monga kasupe wachifundo kwa ife, ine ndikhulupirira inu. Chifundo cha Mulungu chilibe malire, malire, malire. Chifundo cha Mulungu chilibe malire. Chikondi cha Mulungu chilibe malire, malire, malire. Chikondi cha Mulungu chilibe malire. Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso tiwakhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Tikuoneni Mariya, wachisomo chodzaza, Ambuye ali nanu. Ndinu odala kupambana akazi onse, ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu. Mariya Woyera, Amayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndiponso pa nthawi ya kufa kwathu. Amen. Kumvera kwa Apostoli. Ine ndimvera Mulungu Atate amphamvu zonse. Amene analenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi pano, ndipo Yesu Khristu mwana wake yekha Ambuye athu, amene anayikidwa mimba ndi Mzimu Woyera, nabadwa mwa Mariya Virigo, anasautsa kwa Ponsiyo Pilato, anapachika pa mtanda, anamwalira, anamuyika m'manda, analowa m'limbo, ndipo kucha wake anauka kwa akufa, nakwera kumwamba, nakhala dzanja lamanja la Mulungu Atate amphamvu zonse. Adzafumira komweko kudzaweruza amoyo ndi akufa. Ndipo ndimvera Mzimu Woyera, Eklesia Katolika Woyera, ndimveranso kuti oyera ayanjana, Mulungu watikhululukira zoyipa, thupi lidzauka, ulipo moyo wosatha. Amen. Atate achikhalire, Ndikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi umulungu wa mwana wanu wokondedwa, Ambuye athu Yesu Khristu, ngati dipo la machimo athu ndi a dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Muchitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Atate achikhalire, Tikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi umulungu wa mwana wanu wokondeka, Ambuye athu Yesu Khristu, ngati dipo la machimo athu ndi la dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Atate achikhalire, Ndikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi umulungu wa mwana wanu wokondeka, Ambuye athu Yesu Khristu, ngati dipo la machimo athu ndi la dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Mutichitire ife chifundo chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Atate achikhalire. Tikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi umulungu wa Mwana wanu wokondeka, Ambuye athu Yesu Khristu, ngati dipo la machimo athu ndi la dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Atate achikhalire. Ndikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi umulungu wa Mwana wanu wokondeka, Ambuye athu Yesu Khristu, ngati dipo la machimo athu ndi la dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Atate achikhalire. Ndikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi umulungu wa Mwana wanu wokondeka, Ambuye athu Yesu Khristu, ngati dipo la machimo athu ndi la dziko lonse lapansi. Mulungu woyera. Wamphamvu ndi wa nthawi zonse, mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Mulungu woyera, wamphamvu ndi wa nthawi zonse, mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chifundo cha Mulungu Chilibe malire, malire, malire. Chifundo cha Mulungu chilibe malire. Chikondi cha Mulungu chilibe malire, malire, malire. Chikondi cha Mulungu chilibe malire. Tipemphere. Atate amphamvu zonse ndi oyera, inu Mulungu wachifundo chopanda malire, chikondi chosasimbika, landirani mapemphero athu tsiku la lero pamene tapempherera akhristu onse ofoka m'njira zosiyanasiyana. Athandizeni kulimbikira pa chikhristu chawo kudzera mu Mzimu wanu Woyera. Faustina Woyera apitirize kutipempherera ife kuti tikhale owalimbikitsa onse amene ali otaya mtima, onse amene akufoka pa chikhristu chawo malingana ndi zinthu zimene akukumana nazo kapena anakumana nazo pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku, kuti atalimbikira athe kudzathandizanso anzawo kukhala anthu odalirika mu mpingo wanu. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera, akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse.